Pa S Chunglianthang kei ka hi a, patna thumna hun kemtu a zoh chiangin a, saptuamte hun khatna Upa T Langkhogin hong hi ding a, huai zoh chiangin a Dorkate, huai zoh chiangin a, a kigelh khalou khat kon gen tel ding a, Upa T Paulianthang in Tonsing innkuan pat in a, hun hon pia in chi a, amau huai laka hun kon pe ding a, Dorka pawlte zoh chiangin a, hun hong la ding a, huai zoh chiangin a, inntekte hun hong hi ding a, huai zoh chiangin khamuanna thugen, Pastor V L Minglian Guite, hun khakna Reverend T Lalzagin Bial Upa, huai chiangin a, hanmun sivuina Pastor pa mah hong hi ding a, V L Minglian Guite. Kon sim suak lai ding a, hanmun lama siluang zui dingte, bial 13 khatna leh nihna, na heutu teng na hi ding a. Tuni a program zate hi saptuam a record a ana om khak lou ziakin a, zing chiang a siatbehna omlou ding ahi, saptuam in kinei lou ding chih i kitheisak masa hi ding a. Bangteng hileh Pathian kiang a kilatkhiakna hun nei ding, thumna na nei ding. Vantung nung sangpen a om, ka biak uleh ka belpa Pathian hing Toupa. Khovel ka om sung un a Toupa, ka thil tuah dingte uh na lemgelsa a om a, himahleh kou mihingte'n ka theithei kei ua, tuni'n leng hiai mun ah Toupa, siatnate tungin a Toupa, ka deihlouh petmah uh ahi a, himahleh Toupa nangmah program ahi a Toupa, zang ding kong kisa ua, hun sehsate, saptuamte tungtawnin Toupa, programte non bawlkhiaksak a, hiaite zang thei dingin Toupa nang hong ompih inla, Toupa Jesu Khrist minin kon ngen uh ahi. Tuna saptuam hun ah i lut pah mai ding a. Khong hi lehang, uthuai mahmah mai a. Himahleh Pathian hon pina, eimah ngaihtuahna khelh lam pek ah, hiai ah, unaupa Lianson, naupang Lianson, kum 3 leh kha 5 lel, in mahmah in a, amah gal dingin a paikhawm i hi maimah a. Huaiziakin a ei ngaihtuahna leh ei gelte hi bangmah lou ahihdan a thaktakin i thei a. Tuni'n a unaupa Lianson it leh ngaina, vengtuam leh muntuam leh khosunga hong pai u leh naute, a masa in a ken leng saptuamte sik leh tangin a chibai bukna khut ka hon lik ahi. Kum 3 leh a kim naupang deihthawhhuai lel tak mai, zan in a kikhop kuan vel in a, muh louh ahi, dak 1 vel akipan vak khia hi chi hi, thupuan hong om a, poisa mahmah, kikhopna bang leng va cancel di lah hi chiah lou, lemtang loupi in a kikhop in om a, biakin kai sung bangin leng, hiai lam a pau ngaihna tungtawn in a, zonna pai lel ahi chi khong i za a, kikhop bang leng lemtang lou sim in a, sound bang leng ngaih taktak in a hiai lam a awlmohna thute a kigen a. Biakin kai tawp in upate bang leng pastor pa makaih in a, poina mahmah e chi in a, a va kidiang lut a. Huai pi e nungak leh tangvalte tampi in a, hiai mun a, mun dap theihna teng kidap khin ahih tang manin a hiai well sung muanmuai hi chi in a, generator in a tui na pump khe botbol ua. A sunga upate, pastor te khong a kituak, ngaihtuahna leh thumna tuh, hiai sunga ana om mahmah kei leh hoih di hia, chi vungvung in a om a. Himahleh hon pump khe zel ua, a tawp in lah hong om maimah a, poisa pen mah a, naupang ahi ziak mah hiam a lungsim leng, hon phawk in a hon sok mahmah chiat in ka ngaihtuah a, saptuamte'n leng pona mahmah in a, a thaktak in a sun thu, saptuamte sik leh tang in a i puang ahi. Tuni a, te'n a thuakpihna, lusunte, Inntekte hehnepna, a galna teng 2000 saptuamte sil leh tang in kon pe dia, huai tuh kei hun zawna hi ding ahi. Kon thuakpih mahmah ka hi uh saptuamte maw. Lungsim a i na ngaihtuah leh hi hetlou in, i tung ua thil hong tung lamdang ka sa a. Tuni'n, hiai a i nau uh, i ta uh, i tu uh, hon omlou san Lianson i thuai mahmah a, a ki-it mahmah mi teng in leng i it din ka gingta a. I veng sung, i kho sung a hong tenna uh a sawt nai kei a, tu kha ni li a hong pem lut in ahi a. Hiai compound sunga te chu ka na kisukha mahmah ua, i chi dia. Hilele, i saptuam sung, i veng sung, inn kim inn kiang toh na kisukha kha nai kei a, poi a kisa mahmah a. Huan a i thuai mahmah a, tuni'n nute tengteng Dorkate, BDF, BDC min in nute tengteng in i sunpih thu ka hon puang a. Huan a Lianson i thuai ka sakna tamlou ka hon gen dia, kei toh leng ka na kisukha mahmah ziak un hiai compound sunga hong teng uh, kha khat bang ching nai kei lele naupang fel tak ahi a, a ngaihhuai mahmah a. Ka hiai zawn a kawm lou chia huai zawn a hong hoh a ka inn uah i chin. Naute bang a ngai mahmah school kai kal khong chiangin inn a hong pai a. Na naute school kai hong tawp ding nailou diu hia hon chi zel a. Hehpihhuai ka sa. Hon sukha mahmah, hiai nau in a pil mahmah. A pa bang, niteng a na sem a kuan ahi a. I chihna va kha zel a gate ah. Pa, hong tung pahpah in aw pa, kon ngai lua e, hong a chi a. Na sep nuam inla, nitaklam chin hong tung pahpah di aw pa, a chi a. A pa bangin leng za ut mahmah din ka gingta lai a, a nu'n bang leng theih tawp a suah a. Lele naupang fel ahi ua, kum 3 leh kim chih bang a na om maimai theilou leng ahi dia, poi mahmah a. I kou a din leng kisuan lah huai ka sa a, hiai inn a hong teng lou hi leh uh, si lou di a bang ka chi a, ka lungsim ah zan tak bang leng kisuang tuahtuah, poi ka sa mahmah, hihtheih lah ka nei kei a, hihtheih lah ka nei kei ua, huchi mah bangin, i khosung a nute, nu a diakin nu tengteng in i it mahmah di, sun mahmah di uh chih ka gingta a, huai mah bangin, huai tungtawn a nu leh a pa bangin leng a pona mahmah di ua, a nu bang leng tuin an leh ne zou lou in i chin chau takin a om a, i thumna uah i phawk dia, huan a in Pathian in i tate hi ei kep di, ei kep di a, i ngaih leh ei kep zoh ahihlouh dan lungsim a hong lang mahmah a. Ka tate ka en gige, ka veng gige i chih leh, i veng louhna lam, i et louhna lam ah i chih na gamtang zel ua bang, Pathian tungah kikepsak di, Pathian kiang kikepsak di ahihdan ka mu chiang semsem a, i tate naute Toupa khut ah kemsak thakthak leh chih, kei a hiai Lianson tungtawn a Pathian hon houpihna hon theisakna hi din ka gingta a. Noute leng Pathian in hiai tungtawn in hon houpih henla, a kinutsiat a innkuante, a nu a pa, amah toh kisukha tengteng Toupa'n a van khamuanna in khamuan henla, nute'n amah adinga ka hihtheihna nung pen uh, committee te'n puanin kon huh di ua, huai kha kou ka hon zohna uh ahi di, ka kipak e. Hong pai unla lawmte. Kal a dem a i puan mah bang in a, Tonsing Beh toh kisai a hun hon ngen a om ziak un a, Upa T. Paulianthang, amah Dorkate puankuhna uh paipai khawm in a, amah hun i pe ding a, amah hong na ding a. Huai zoh chiang in a, inntek lam a te a kisa penpen, hia bangchin amau hong kipiak dandan in a, Upa T. Paulianthang te'n hun hong zat khit chiang un a, amau hun hong la ngal le uh maw. Tun a Tonsing Beh toh kisai a galhutna program a neih ziak un amau hun i pe di. Tua program hun himahleh hun kemtu in hun lem hon bawlsak a, Tonsing inkuante sik leh tang in a kipahthu ka gen a. Saptuam program lai a hiai va sep chih hi, hiai mun ka tun nung, ka nget khit nung in a, hun ka nget khit nung in kisuanlahna lianpi hong om a. Ka ngaihtuah leh tunung zel a hichibang tuah a om leh saptuam program lou hun tam lua hi, chih kei lam ah ngaihtuahna hon pia. Tuni a saptuam heutute leh paikhawmte'n na hon ngaihdamna uh ka hon ngen hi hen la. Tuni a hiai Lianson naupang deihhuai tak, tuni a Tonsing inkuan a kipat a mihing number a khat a kiam ka hihna uh hi, Khominthang a Tonsing inkuante'n a biktak in a sun thu ka puang ua, huai sunna hong paikhawmte tengteng Tonsing inkuante sik leh tang in a, itna chibai buk in ka khut ka hon lik ahi. Toupa'n na vek un hon vualzawl hen la. Tuni a hiai Lianson in hon omlouhsanna toh kisai in a, zan nitak in ka ngaihtuahna hichi'n om nilou a. I Laisiangthou a nu leh pate tek leh vuai hi sim tawk ta leng leh, ka lungsim a om tuh naupangte aw, na nu leh na pate uh thu mang un, chih hi a om gige a. Huaiziakin tuni a tek dekte leh nu leh pa na nei a, tua naupang nu leh pate leh nu leh pate nei a, sungkhat lainate nei a, tuni a i nu i pa vaihawm mah na diktou lai ta di hi dia hi. Huai hon vaihawmsak ding a Pathian in a, leitual na na tuansak a, upate pau leh a kek bawng ekte na na siksak masa ahihman un, a si a pha tampi amau na tuak ahihman un, tuate thu mah ngai a pilvan poimoh hita e chih a hon phawksak a, lungsim hon deng mahmah tuni in a, hiai Lianson hi naupang deihhuai, sunna thu a thakthak in i puang a, tuni a hiai a saptuamte program ah campaign bawl leh hi pah lou in a, ka na hih dan uah, hun hon pe ta lak lou ahih chiang in a, ka hih dan uah Khominthang a Tonsing inkuante nopna dan a kiphawk tuahna ding chi in a, ka na kikaikhawm ua, huai ding in a, fund bang ka na kidong ua, tuni a inntekte hi. Hiai a hong lut uleng saptuamte'n leh a thei kei a, khotangte'n leh a thei ban kei a. Huan a phung leh tang in leng ka na phawkpih kha nai kei ua. Amau leh ki-report kha lou ahi ua, huaiziakin a, bangteng hilele i veng sung a, ei kho sung a tuabang i misa hon omlouhsan ahih ziakin a tuni in a, i veng sung a tuabang i misa omlouhna hong tuahsiatna, sihna hong tuakte, i pai ding dan a i gel bang, galna in a, amau leh i thuakpih ding, executive te'n a, a hon chihpih ua, huai sunna, galna in a, dangka 1000 piak di ka chi ua, executive member om kha, om thei in a om uleh hiai lam hong pai un la. Hiai a, lal in a, piakkhiakna hon neihsak leh, chi ahi, a om kha thei, hong pai kha theilou, na om kha uh hia, na om uleh na omna na ding un la, inntek in hong sansak leh, a hoih di ka chi. Tom khat na khol lai. Hiai kha, Tonsing, Tonsing innkuan in a, na tapa galnak son neihsakna uh hi ahi. Ka kipak e. Kon ding lai ding a. Inntek lamte man nailou deuh ahihleh ana kisak khawlna di uh leh kawm in a. Inntek lamte kha, hun hong kipe ding ahi a, a kua pen hong ding ding na duam a, chu ka thei kei a, nou kisak khawl dandan ahi dia, huai mai in a, na kisak khawlna uh na ding a, hiai hun ngen a om a, Dialkhai khosuak kipawlkhawm, Lamka ten sigalna in hun ka zang ut uh chi ahi a, DKK. Amaute kha hun i pe pah ding a. Kei kong ding ding a, tuni'n a, i tup lou dan tak in a, hun leh nite zat in om a. I it mahmah, a khente a ding a tu, a khente a ding a ta. I sunna, poi a kisa pen mah, kou Dialkhai khosuak kipawlkhawm, hiai Lamka zang ana tengte'n a, nidang leh kum dang, kum bangzah hiam paita ka na hih sek mah bang un a, puankhuh a kon nei ding ua, huai puankhuh kon khuh zou tu kou a ding a program zou ngal ding a, lawmte hong pai ding ua, Dialkhai khosuak kipawlkhawmte min a, puankhuh kihi ahi a.